Хайбулла менән Янсура райондарының Ырымбур өлкәһенә сиктәш җирдәре. Был төбәк Шайтантау табигать заказнигы. Хакмар елгаһы урау бөгелдәр яһап ага, гүя Урал тауҙары менән хушлаша. Бәләкәй Арыҫланғол ауылы Әбеш ауыл советы биләмәһендә. Ул халык телендә Вәзәм дип йөрөтөлә. Һәм был ауыл Башҡортостандың иң матур һәм төҙөк ауылдарының береһе. Борындан малсылык, ҡортсолоҡ, һунарсылыҡ менән шөғөлләнгән үҫәргән ырыуы. Хатын-ҡыҙҙары бала ҫуғыу, шәл бәйләү менән ҡотло донъя көткән. Хәйбулла яҡтарында бәйләнгән шәлдәр башлыса Ҡыуандыҡ, Ырымбур баҙарҙарында һатылып, Ырымбур шәле тигән төшөнсәгә нигеҙ булған. Шәл эшләгән кеше, уны бер эшләй башлаһаң, теге дөрөҫөн әйткәндә, ғашиҡ булған кешегә туҡта булмай. Уны ваҡытыңда табып ҡына ултырып ҡына тораһың. Biz de yaş çaqta qol bilen beylenip, kolxozda da eşlenip, şalda beylenip, ballarda sol mana yakın gana Medinogorsk'a var, 50-hunga, 60-hunga gana yatıp, hatıp şonun qol kişi bilen eşleniginde häzir yeşlerge. Kolxoz işi yok, eyde eşlehenler, kollarından kile, barıqla yegerler. Bizim avlımızın kilinleri, kızları, barıqla, Allah'a şükür. Кәзә дебетенән һуғылған шәлдәр Хәйбулла яғында электән күп булған. Бөгөн улар музей экспонаты яки һандыҡ төбөндәге ҡомартҡы. Вәзәм ауылының шәл бәйләүсе ҡатын-ҡыҙҙары һуҡҡан шәлдәрҙе лә тергеҙеп ҡарарға дәрт итте. Вәзәмдәр үҙҙәре бер әҙәмдәр тигән әйтемдә был ауыл халҡының эшкә тырыш, сәмле, дәртле һәм берҙәм булыуы ла сағыла. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының шул хәтле эшлекле булғанын, ниндәй генә ауыр эште эшләгәндәр, нимә генә эшләмәгәндәр, шуларҙы эшләгәндәр иҫемә төшөп, хайран ҡалып, хатта шуны ойоштороусыларҙы, шуны яңынан аяҡҡа баҫтырайыҡ әле тип йөрөгән бына шул ауылдың ҡатын-ҡыҙҙарына оло рәхмәтлемен. Дәртлеләр, аҙағына еткерҙеләр, әле ошо дебет менән әле беҙ бер ай булышабыҙ. Көн һайын саҡыртам, кемеһелер ваҡыты булмаһа икенсе генә килеп сығарыу алғанға. Яҡшы ниәт эштең яртыһы. Вәзәм ауылы шәлселәренә шәл һуғыу үҙенсәлектәрен өйрәтеүсе Әбйәлил районы Боранғол ауылынан килгән оҫта Рәсилә Вәлиева. Рәсиләнең һуҡҡан шәлдәре республика шәл фестивалдәрендә, Рәсәй халыҡ һөнәрҙәре күргәҙмәләрендә гран-при бүләктәрен яулаған затлы һәм күркәм эштәр. Һәм ул бөгөн башҡорт һуҡма шәлен тергеҙеүсе. Арыу ҡыуып таштағанмын икән. Раған әле ул. Әйе. Мына шул айтып төйәң. Мына төйөлгән бит инде, дүртәү итеп. Төйәң дә ошо нәйҙе шайтып үткәреп алаң теге. Икәү. Әйе, дүртәүһенең араһынан. Тибәрҙе үткәреп алаң да, нанығыттанмын ошайтып. Быны хәҙер өҙмәҫтән һуғаһыңмы, оҙон итеп? Әйе, өҙмәй һуғам. Аҙаҡтан ҡурҡырҡам. Ошо инен нәйтәң дә, үлсәйен дә шәлең ниндәй ҙурлыҡта була ошо? 1 метрҙанмы, метр 20 метр. Әйе, шуны иҫәпләр кәрәк ошо ер. Ҡырҡҡас күҙләре таралып китмәйме? Таралып китмәһен өсөн мин ҡырҡып ебәрәм дә, сразу машинканан шулай бөкмәйенсә генә әйтеп ҡуям, тегеп ҡуям. Нығый ҙа ҡуям. Шулай тегән бит инде. Шулай итеп
Onun kullanma. Кул менән еш итеп тегергә кирәк, нык тартмай гына. Дебет белән. Чтобы әдәбият менән, чтобы теге нәйтеп шунан шулай итеп тартһаң, ул теге икәү ыстып кына торга тиеш шулай. Шулай тормаһа, ул Бәйләп кушһаң ярамаймы? әллә бәйләгәнем юк. Һәркем үзен Бәйләгәс калам булалар. калына ялыр. Белән ундан кушканда Шунан шулай итеп нәйтәм дә, тегәм дә. Шунан һуң яугас ике якты теге шулай итеп тегеп, юып һелкәңдә араһына таяк куям. Хозылган өчен. Сақтаға өлесейдерін бағып тоққандар кетішсейді. Шул егін тағы дұрыр керектірейді. Әйе, тағып орап барың да. Менен мана бұлында бір теге һәйбәт кенә нәй бар ине. Тоттыра тұрғаның. Әйе, шул. Хатындар башта шәл хугу корылмаһының өлештәре, тарагы, косаһы, көрүсе менән танышты. Кылдың нимә һәйбәт, ул теге өзмәй. Шауа. Әйе. Теге ептәргә уралып бара бит инде дебит. Күріш тарақта эшләүе бик қиын. Мен үгәй атайым күреше өтөлдүн һине кәзәнең кылынан тубыгына халып, ялангас тубыгына ишеп, уртаһынан күрешүген эшләп ошылай торып ишү, асягын ишләп шулайтып, тезеп, дишләр дә аттын сепрәк белән бистек нагатар ине. Тарақтын теше хандан ине. Оны или балан ағасынан эшләп қойды, или теге һарғына йомшақ хепеткенен эшләп қоя торғайны. Мен бала боғас бис білем. Эсейімден балас оғырға отырға, ол тұрып кетсем, мен де бала соға торғайным, рәт-сірәтім бис білем. Бұл қыл бит уралмай. Уралмаған үшін етін епті қосып теге ишеп, шунан һуң ошоныға бәйлегәндәр урап. Мына бұл етін ептер шунда. Мәшәкать күп инде, борын оны нисек эшләп утыргандар, мин аптырайым. Башкорт хукма шәле кәзә дебетенән генә һугыла. Бер ниндәй дә иеп катлык кушылмай. Һугу урынына оҙатылған, ягъни үткәрелгән кәзә мамығынан иленгән еп буйы сирак иленә, арҡырыһы яки арҡауы бушағыраҡ иленә. Сирак булһын өсөн бөгөн машина менән иләү бар. Әммә арҡау епте мотлаҡ ҡул орсоғо менән иләйҙәр. Кире ҡуяҡ инде баҫма. Үткәреп ал. Мына бына үткәреп ала. Шуны үткәреп ал. Ошо ердән үткәрәме бу яҡта? Әйе, үткәр шунда. Теге астынан Нимәнең араһына мына ошо яҡ Икәүен араһынан. икәүенең араһынан гына шулай дип Менә шулай. Вәзем ҡатын ҡыҙҙарының ҡулынан бер ҡасан да шәл төшмәй. 5-6 йәштән алып һәр ҡыҙ кәзә дебетен эшкәртеүгә ҡушыла. Вәзем мәҙәниәт йортоноң бейеү түңәрәгенә йөрөгән ҡыҙ балалар һәр береһе үҙенең шәле менән бейеүгә баҫа. Буйлыҡ өсөн иләнгән дебетте һуғыласаҡ шәлдең ҙурлығына ҡарап үлсәп алалар. Был күренеш епте оҙатыу тип атала. Тигеҙ тартылһын өсөн 2 бармаҡ араһына ҡыҫтырып, бер тәртиптә генә бер ҡаҙауҙан икенсеһенә һуҙалар. Йәнәш ҡағылған ҡаҙауҙар алмаш-тилмәш уратыла. Бер нисә тиҫтә рәт уралғандан һуң, симәләп китмәһен өсөн ипләп кенә ысҡындырып алалар. Һуғыу станогының көрөҫө һәм тарағы араһынан нисә буй еп үтергә тейеш, шунса мәртәбә буй еп һалына. Һуғыласаҡ шәлдең ҙурлығына ҡарап, 8, 10, 12, хатта 16 метрлыҡ буйлыҡ әҙерләнә. Ныҡ итеп бороп, толом рәүешендә арҡан ишелә. Ул халыҡ телендә шөйтә тип йөрөтөлә. Шәл һуғыу өсөн кәзә мамығы 2 төрлө әҙерләнә. Буйлыҡ өсөн сираҡ итеп иләнә. Машина менән иләүҙә бар. Арҡауы, йәғни арҡырыһы өсөн йомшағыраҡ еп кәрәк була.
Өбөрөһө халкын өсөн бушак кәрәк тиҙәр оҫталар. Кәзә дебетенән ҡуғылған шәлдәр бик күркәм һәм һирәк осрай торған затлы кейем. Уларҙы эш итеүләү анһат түгел. Тулышап киттеләр. Мына берәүһен тегеләйен әйткәйнең, шуға мына әйләнеп китте. Ошондай нәмә барлыҡҡа килергә тейеш. Өрөлөп торған тейеш. Йомараҡ барлыҡҡа килмәне һинең. Ише осҡондор. Әкәһе күп. Һин мына шулай итеп. Раз Тартып алырға ла? мына. Астын тартырға әйтә. Әйе, нашай боролап торла. Хәҙер һин шай. Ауылда һаҡланып ҡалған берҙән-бер бала һуғыу урындығын яңыртып, шәл һуғыу эшенә тотонорға йөрәк итте Вәземдә. Әсәйемдең көрөс тарағы. 48-нче йыллары улар эшләһәләр дә колхозларда киндер һуғып, киндер нишләп сүбәген иләп палас һуҡтылар, киндерен иләп нәҙек кенә итеп һуғып безгә күлдәктә тегеп кейдерделәр, тастамалда һуҡтылар. Шулай итеп йәшәнеләр безнең әсәй булып. Һуғыш ваҡыты булғас, тауар булманы, бер нәмә лә булманы. Шул әсәйләрҙең ҡул көсләре. Бөгөнгө көндә минең ошо Вәзем клубында әсәйемдең ҡобартҡыһын күреп, шул тиклем тулҡынландым. Кире күтәреп ап ҡайтып киткәндәй булып тора. Күк, һоро, аҡ һәм ҡара дебет биргән кәзәләр бар Вәземдә. Был төбәктәге кәзәләрҙең дебете башҡа яҡтарҙыҡынан айырылып тора, йәғни күпкә йылыраҡ һәм сифатлыраҡ. Вәзем ауылының мәҙәниәт йортонда һуғыу ҡоролмаһы ҡуйылып, шәл һуғырға өйрәнеү һәм бер нисә оҫта берләшеп һуҡма шәлдәр етештерергә, Вәзем һуҡма дебет шәле тигән исем менән уларҙы республика күләмендәге күргәҙмәләргә һәм һатыу нөктәләренә сығарырға ниәтләйҙәр.